this moment, please get together a little bit closer for picture time. You guys have any special song you want to play? A special song? Ih zanc naaiv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo zoux cing-jaa naaiv mbuo nyei Kaaix Lorngh Njien Nyaanh camv nyei. Mbuo deic-bung wuov nor maaih i dauh hnangv, maaih i dauh sieqv dorn, maaih i dauh juangc dorn naaiv, ninh mbuo nor longc camv dauh deix nyei. Mbuo nyei wuov, haaix dauh mienh muoz naaiv fangx lamh bangc nor, sou mbuo nqaapv dangh faaux liuz mbuo gorngv deix caux mbuo mienh mienh gorngv joux waac. Liuz mbuo stand wuov da'nqaang mingh wuov, mbuo jiu-baang deix gorngv waac wuov deix. Liuz yie oix tov mbuo cing-jaa, cing-jaa diex, cing-jaa maac i bung, mbuo mbenc deix jienv wuov mbuo mienh nyei sieqv zung nyei fingx fai se gorngv mbuo mbenc duqv nor, gorngv mbuo bun mbuox daaih bun yie oc. Okay, now here are Michael and Mei Chen. You guys wanna have any special words? Come up here.